Uummannap aamma Upernaviup nunaqarfiisalu Avannaata Kommunianiit anillutik immikkut kommuninngornissaat anguniarlugu innuttaasut atsiornernik katersuipput. Uummannamilu innuttaasut kommunimit aninnissaq taperserpaat. Maani ineriartorneq taanna unerujussuarnikuugami tassa aallaqqaammulli taakku kingunerijusut aallartinneraniilli. Maani saaffigisimasaat taavalu suliffeqarfiup ila taama unillutik. Marlunngornermi maajip 18-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma nunanut allanut niuernermullu naalakkersuisoq Pele Broberg, USA-p nunanut allanut ministeriat Antony Blinken Kangerlussuarmi sisamanngorpat naapissavaat. Blinken pilersaarutit malillugit nalunaaquttap akunnerini tallimani Kangerlussuarmiissalluni. Antony Blinkenip Kangerlussuarmut maajip 20-anni tassa sisamanngorpat tikippat Múte Bourup Egede Kangerlussuarmi tikilluaqqusisuussaaq. Tikeraarnerup pingaarnertut siunertaraa USA-p Kalaallit Nunaatalu akornanni attaveqarneq pitsaasoq naqissuseqqissallugu. Illugiillunilu suleqatigiinnerup ingerlaqqinnissaa oqaloqatigiissutigineqassasoq Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Suleqatigiinnerup qanoq ineriartortinneqarnissaata oqaloqatigiissutiginissaa kiisalu aningaasarsiornikkut kulturikkullu atassuteqatigiinneq qanoq siuarsarsinnaanerlugu oqaloqatigiissutiginissaa Múte Bourup Egedep qilanaaralugu allappoq. USA-llu nunanut allanut ministeriata Antony Blinkenip Kalaallit Nunaat tikeraartinnagu nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg Danmarkimi ippassaq ataasinngornermi maajip 17-ianni naapippaa. Apuunneqartoq uagutsinnut Blinkenimik aamma ullumi tassaavoq qilanaarigaat orninnissarput Kalaallit Nunaannut, taamaammallu naatsorsuutigilluinnarpara uanga una nuannersumik naapeqatigeeqqaarneq naakkaluaqisoq nanginneqarumaartoq inerneqarluarumaarlunilu Kangerlussuarmi. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tikilluarit. Qujanaq. USA-p nunanut allanut naalakkersuisuat Antony Blinken sisamanngorpat Kangerlussuarmi naapeqatigiinnerani suut pingaarnertut oqaluuserissallugit illit qaqissavigit? Siullertut soorunami nunat soqutigisaanik illersuinissarput, aamma nunat soqutigisai aallaavigalugit suleqatigiinnerup Amerikkarmiunut inerisarneqarnissaanut aallaavilimmik oqaloqatigiinnerit ingerlatissavagut. Aamma Issittoq pillugu, Issittummi massakkut ineriartorneq, silallu pissaat allanngoriartornera sammisassatta pingaartut ilagivaat. Tassanilu nunatta Issittumi qitiusumik inissisimalluni avaqqunneqarsinnaannginnera ilaatigut apuussassanut aamma qitiussooq. Nunatta soqutigisaamita suut pivigit? Tassa nunatta soqutigisai Issittumi avatangiisitta inuusaatitta nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiisa ataqqineqarnissaat, aamma taassuma saniatigut massakkut inuusaatit inuussutissarsiornikkullu ineriartornitsinni tunngavigisatta aamma piujuarnissaat. Pingaartumillu aamma massakkut Issittumi pissaaneqarniunerup aallartisartutut isikkoqalernerani ukiuni kingullerni tassunga ingerlajartuaarsimanerani pingaarutilik oqaatigissavarput aamma Issittoq tassaasanngimmat sakkulersorfiulluni inerisaaffiusoq eqqisseqatigiinnerlu tunngavigalugu ineriartortussaq. Inuimi Issittup tassaapput eqqissisimallutik nunami maani ukiorpassuarni inuusimasut. Tassa naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi uani allaqqavoq, tassa issuaaneq aallartippoq. Erseqqissarusupparpullu nunarput sakkulersorfiussanngitsoq uagullu pineqartilluta avaqqunneqartassanngitsugut. Kisiannili uani qallunaatoortaani tassani oqaaseq demilitarisering atorparsi, tassalu sakkutooqannginnissaq. Demilitarisering taamatut. Sunarpiaruna tassani pineqartoq? Tassa kalaallisuup tunngaviusussaavoq, kalaallisuuanilu oqariartuut tassaavoq aamma aatsaat oqaatigisattut. Issittoq nunarpullu uagut sakkulersornikkut inerisaaffiusussatut isiginngilarput. Eqqisseqatigiinneq tunngavigalugu ilaatigut Ilulissani isumaqatigiissut nuna tamalaat Issittumi avatangiiseqartut isumaqatigiissutigisimasaat aallaavigalugu sulinissarput Naalakkersuisut pingaartipparput. Taannalu aallaavigalugu aningaasarsiornikkut, niuernikkut, nunatsinni inuussutissarsiornikkut aammalu atugarissaarnikkut pitsaanerusumik atugaqalernissatsinnut aamma uani naapinnissaq tunngavississallugu neriuutigaarput Naalakkersuisuninngaanniit. Aningaasarsiorneq, aningaasallu nutaat, niueqatillu nutaat, aamma nunat ikinngutitut ukiuni amerlasuuni suleqatigisimasatta aallaavigisaanik periarfissat nutaat ammarusuppagut inuiaat kalaallit siuariartornissaannut aamma tunngavissaasut. Pituffik Amerikamiullu nunatsinni sakkutooqarneranut tunngatillugu. Tamanna qanoq paasisariaqarpa? Tassa ima paasisariaqarpoq nunatta atornera uagut aamma iluaqutigisariaqarparput. Nunatsinni atuineq aamma avatangiiserisatta aammalu suleqatigisatta ilaatigullu nunatsinni aamma taamatut atuisut assersuutigalugu Amerikkarmiut. Uagutsinnut aamma iluaqutaasussanik annerusumik aamma tunniussaqarnissaanik imaqassooq. Ataqqeqatigiilluni suleqatigiinneq nunat illugiillutik tamarmik pissarsiffigisassaanik imaqartussaammat. Nunarput sakkulersorfiussanngitsoq Blinkenilu oqaloqatigiissutigissavisiuk? Nunarput aamma Issittoq sakkulersornikkut inerisaaffiussanngitsoq ilaatigut uagutsinninngaanniit kissaatitat apuunneqassooq. Issittumimi massakkut ineriartornerup aallaavigisaanik ilaatigut taakkuummata aamma eqqartugassagut. Sikullu aamma imaluunniit silap pissusaata allanngoriartorneranik, sikut aakiartorneranik aqqutit nutaat aamma ammariartuaarneranni. Pisuussutittalu aamma annertuumik Issittumik tikinneqarsinnaanngitsutut inissisimasuussimasut massakkut tikinneqarsinnaagaluttuinnarnerisa atorneqarusunnerissalu kingunerisaanik. Uagut aamma soqutigisagut aammalu qanoq pisariaqartitsinermut aammalu pingaartitsinerput apuusassanik ilaalluni. Aap. Qanormi anngussiffigissaviuk Antony Blinken piumasaqarfigalugu? Tassa oqaloqatigiinneq una aallaaviusussaavoq. Ilaatigut nunat siullerpaat ilaatut tikittussaavaatigut, tassa nunat qaninnerpaamik suleqatigisatik aammalu qaninnerpaamik suleqatigerusutatik massakkut Amerikkarmiut tikillattaarlugit aallarteruttorpaat. Taamaammat salliusumik taamatut inissisimanerput oqaloqatigiinnissamillu pitsaasumik suleqatigiinnermillu siunissamut nunarsuarmioqatigiillu aamma akornanni isumaqatigiissutinik Amerikkarmiut maani pingaartitsillutik aallarteqqinnerisa aallaavigisaanik neriulluarfigaara oqaloqatigiinnerit tamatsinnut iluaqutaasussat siunissamilu ineriartuutissagut uagut aamma inuiaat kalaallit pilersikkumaarpugut. Blinken oqaloqatigiinnerani tassa naggataatigut aperilaarusuppakkit. Nunatsinnut qanoq iluaqutaanissaa neriuuteqarfigaajuk? Tassa oqaloqatigiinnerit timitaliinissanik suleqatigiinnissamillu qanoq siunertaqarnermik aallaaviusarput. Taanna siulliussooq pitsaasumik alloriarnissarput, taanna siulliukkusupparput angussallugu. Neriuutigisarpullu tassaavoq aningaasarsiornikkut, niuernikkut aammalu Issittup ineriartornerani uagut naleqartitagut aamma sunniuteqaqataaffigalugit tunngavissiisalluta. Qujan pulaarsinnaagavit. Qujan illillu. Franskit ingerlatseqatigiiffiata uranup nunatsinni uranimik misissuinermik aallartitsiniarani Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Uranimut akerliusut politikkikkut ajugaanerisa kingunerisaanik taama aalajangerput. Ingerlatsitseqatigiiffiulli uranimik misissuinissamut akuersissuteqarnini tigummiinnarpaa. Akuersissutit ukiuni tallimani atuupput. Naalakkersuisooqatigiileqqammersut sammivissatut aalajangigaat ataqqivarput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni piffissami matumani uranimik misissuinermik aallartitsinianngilagut, Urano Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata Kim Kielsenip ingerlatseqatigiiffik Urano nunatta kujataata kitaani nunattalu kujataani sumiiffinni arlalinni misissuinissamut akuersissuteqarfigaa. Aatsitassarsiutileqatigiiffik sumiiffinni marlunni misiliummik assaanissamut akuersissuteqarfigalugu. Siumup immikkoortortaqarfiata raajarniut kivinikoq Polar Aasik Qasigiannguit avataanit qaqinneqarnissaa piumasaraa. Kilisaat marsip ulluisa 17-ianni kivigamili tassaniilerpoq. Kommune Qeqertalimmi Siumup kilisaat maanna qaqitsikkusuppaa. Imartatsinnik avatangiisitsinnillu mingutsitsineq minnerpaaffilerniarlugu Qasigiannguit avatinnguani kilisaat kivisoq piaartumik qaqinneqarnissaa sulissutigineqartariaqarpoq. Qaqinneqarsinnaaneralu ajornarpat ikummatissanut tankii imaarneqarnissaat pisariaqarpoq. Kommune Qeqertalimmi Siumup gruppiani siulittaasoq Aqqa Samuelsen oqarpoq. Issittumi sakkutooqarfiup Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit kilisaap immap naqqaniiginnassanersoq imaluunniit mingutsitsisoqaqqinnginnissaa pinaveersaartinniarlugu immap naqqanit qaqinneqassanersoq misissuiffigaat. Uummannap aamma Upernaviup nunaqarfiisalu Avannaata Kommunianiit avissaarlutik kommuninngornissaat anguniarlugu innuttaasut atsiornermik katersileruttorput. Tamannalu Uummannami innuttaasut naapitatta taperserpaat. Isumaqaramik kommunip Ilulissat avataani illoqarfinnut allanut ineriartortitsinera annikippallaarujussuartoq. Marloqqat kommunia pilersinniarlugu innuttaasut atsiornerinik katersisoqarpoq. Tamannalumi Uummannami innuttaasut ilaasa naapitatta isumaqatigaat. Tassa pissutsit massakkut aallaaviusut eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Taamatut aveqqinneqassapput aamma akerlilersuunngilara. Kommunillumi innuttakinnerunissaat Uummannami naapitatta ilaata Hans Grønvoldip oqaatigaa. Periarfissinneqarsinnaassappat innuttaasut soorlu ikinnerulaartumik kommunerujussuit taakku inoqarsinnaanissaat taanna soqutiginartorujussuusinnaavoq. Uummannamilu naapitatta ilaat Nuummeersuuvoq ukiullu arfineq-pingasut missaat maani najugaqarsimalluni. Ineriartornerullu nikinganera assersuutigaa Ilulissat Uummannarlu ukiunik qulinik nikingasutut taallugu. Isumaqatigisinnaavara pissutigalugu Nuummiit avannarparninni taavalu Ilulissaniittarninnilu malunnaarami maanga avannarpaqqaarama ukiut arfineq-pingasut missaanniipput. Malunnaarami Ilulissani maanngaanniit avannamut Ilulissat uanga eqqarsariaasia malillugu ukiut qulit angullugit kingulliuvugut. Kommunerujussuanngortitsinerullu kingornaniit tassa Qaasuitsup Kommuninngornermiit Uummannami innuttaasut maluginiagaasa annerpaat ilagaat illoqarfittut ineriartornerup annikilliartuinnarnera. Maani ineriartorneq taanna unerujussuarnikuugami tassa aallaqqaammulli taakku kingunerujussuit aallartinneraniilli. Maani saaffigisiassat taavalu suliffeqarfiit ila taama unillutik. Johan Lystrømillu oqaatigaa nunaqarfittut illoqarfittullu ineriartornerup uninngalersimanera Uummannamiinnaanngitsoq. Uummannaannaanngitsoq. Aamma avunga angalasarluni Upernaviup eqqaani pissutsit malunnarami taavani aamma allaarnerusut atugassarittaasullu aamma sutigut tamatigut nunaqarfittaani taavani angalasarluni takuneqarsinnaallutik ineriartornerat aamma uninngasoq. Kommunerujussuillumi aggulunneqarsimanera allanngortariaqarsoraat Uummannarmiut, Upernavimmiut, Qaanaarmiullu ataatsimuussasut Qeqertarsuullu Tunuani illoqarfiit ataatsimuussasut Hans Grønvold isumaqarpoq. Aamma imaat una avannaata taanna imaat ataatsimoornissaq taanna soqutiginaraluarami ila pissutsit aamma assigiinngitsorujussuugami takanna sikusartorlu Diskobugtilu una ataatsimooreerami taakkua taavalu una avannaata taanna aalisarfiunerulluni sikusartuullunilu. Taamaalillutik imaat soorlu suleqatigiinnissamut periarfissaq qaninnerugaluarami. Aamma isaatitsinerpaat ilagivaat Uummannamiit avannamut nunatsinni aningaasarsiorfiit annerit ilaat soqutigineqanngitsupilussuupput kommuniminngaanniit. Tassa avippat pitsaanerugaluarpoq. Tassa uanga isumaga taamaakkaluarpoq. Qinersisartutut. Rusland Issittoq pillugu kimigiiserpoq. Issittoq uagut naalagaaffitsinnut atavoq, uagut nuna nunarput. Ruslandimi nunanut allanut tunngasunut ministeri Sergej Lavrov Moskvami tusagassiortunut katersortitsinermi oqarpoq. Amerikami nunanut allanut ministerip Antony Blinkenip Issittumi siunnersuisoqatigiit Reykjavikimi ataatsimiinnissaannut peqataanngitsiarneranni Sergej Lavrov taama ilaatigut oqaaseqarpoq. Issittup sineriaata isumannaatsuunissaanut akisussaasuuvugut, Lavrov oqarpoq. Issittullu arlalinnut Issittumi siunnersuisoqatigiit ataatsimiinneranni agguataarneqarnissaa taassuma kissaatiginngilaa. Issittup killinga tikillugu nunat siunnersuisoqatigiinni Islandimi illoqarfiit pingaarnersaanni pingasunngornermi sisamanngornermilu ataatsimiittussami ilaasortaapput. Tassanilu Rusland aamma ilaasortaavoq. Indiami coronavirusi tuniluutipiloorpoq. Nakorsaatillu pisariaqartinneqartut amigaatigineqarput. Soorlu aamma anersaartuutit iltilersuutitallit amigaatigineqartut. Maani nakorsaataarniarfimmi aamma nunguutsipput. Patent दवाएं जो हैं, मेडिसिन जो है, वो नहीं आ रही हैं। Supplier के पास Nakorsaatit ilaannik nunguutsivugut, nakorsaatinillu pisiortorfigisartakkagut aamma nunguutsisimallutik oqarput. Nakorsaatit amigaatigineqarneri pissutaalluni akii qaffapiloortut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Napparsimasullu nakorsaatinik pisariaqartitsigaluarput. Napparsimasut massakkut atugassarititaasut pissutigalugit naallioqaat. Nakorsaatillu iluanaarniutigipilullugit tuniniaqqitassanngollugit pisiarineqartarneri unitsinniarlugu taamaaliortarneq Indiami oqartussanit inatsisinik unioqqutitsininngortinneqarpoq. Saudi Arabiami coronavirusi siaruatsaaliorniarlugu innuttaasut nuna ukioq ataaseq sinnerlugu qimaqqusaanngereerlugu nunanut allanut ataasinngormat angalaqqusaaqqilerput. Periarfissaq atorluarneqartoq assini ukunani takusinnaavarsi. Oqartussalli piumasaqaateqarput. Soorlu covid-19-imut akiuussutissamik kapitissimanissaq piumasaqaataavoq, imaluunniit covid-19-imik napparsimasimanermi qanittukkut peqqissereersimanissaq. Saudi Arabia 30 millioninik innuttaasoqarpoq. Inuillu 430.000-init amerlanerusut covid-19-imik tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarlutik. Taavalu Qanoruup naannginnerani maanna kanalikkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatinneqartussami Illermi suut sammineqassanersut tipisiulaariartigit. Maren Louise Poulsen Christensen, isiginnaartussat qanoq qilanaartuusilaarsinnaavigit? Tassa immaqa ullaarlu nutaarsiassani tusarneqarsimassaaq Pituffimmi coronartoqalersimasoq. Tassunga tunngatillugu nakorsaaneqarfimmiit nakorsaq pulaartorissavarput, kisianni aamma akiuussutissalersuinerit sumut killinnersut paasiniaaffigissavagut, kiisalu aamma filmiliortarfimmiit pulaartoqassalluta. Aap, tassa unnialu upernarnerani pisartut soorlu maaji peqqissuutiguk aamma eqqakkanik saliineq samminiarparsi. Kikkunnukua pulaarniartut? Tassa pulaartorisussaavagut timersoqatigiit kattuffianniit pisunneqqusaatitsineq aallartingajalerami. Aamma utoqqaat pisuttuarsimasut takussavagut, kiisalu aamma saleersuarnikoq ukiut pingajussaat aamma pulaartorisussaavarput. Yes. Maren Louisemut qujariarluta Qanorooq naanialissavarput. Silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqareerpat Illerup aallakaatinneqarnissaata tungaanut aallakaatitassiap inooriaaseq peqqinnertuup immikkoortuisa arfineq-aappaat isiginnaarsinnaavarsi. Taakkua aliikkutarilluarisigit unnussiorluarisilu.